ki pacha le Devleski te avel pe tumende. Kon godi dikhel ame akana, sfintsol tumen o Del, o juvindo. Nice to kerel o Del. Gloire à Jésus, gloire à Dieu. Alléluia. Pherdjon amare jene. Amare phral Kevin, Giovanni, sfintsol tut o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Gloire à Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Pacha, pacha pe savorende, sfintsol tumen o Del, kon godi dan andre, kon godi avilan. Shalom. Ando anav le Kristosko. Alléluia. Sa o barimos jal tute, mo Del, mo Rai. Amen. Sfintsol tumen o Del, kon godi avilan akana. E pacha le Devleski te avel pe tumaro kher, pe tumende akana. Hainal, moro phral, sfintsol tu o Del. Sara Dosa, sfintsol tu o Del. Simona Nando, benil tumen o Del. Betty Quick, e pacha le Devleski te avel pe tute. Gloire à Dieu. Amen. Nice tuke, mo Del. Alléluia. Manglamas kadala jene kai sam te sai vulavas, las amenge 5 minuti te sai vulavas, te sai pherdjon le manush. Ajes si te avel ame yek tema de fial interesanto, mangav tu ando anav le Kristosko. Akhar le manushen, chide le manushen. Tradi mai angle, sfintsol tut o Del, Patrick, benil tu o Del, Vanessa, sfintsol tu o Del. Patrick, benil tu o Del, tu, tacha familia. Alléluia. Amen. Amen. Nice tuke, mo Del. Alléluia. Amen. Binevecontil tumen o Del, savoren. Mirko, sfintsol tu o Del, pacha le Devleski te avel pe tute. Keren, mangav tume tailen, share, partage, dela, vulaven. Alléluia. Amare phral o Alex, servitor le Devlesko, benil tut o Del, moro phral. Amen. Gloire à Dieu. Alléluia. Traden mai angle, mangav tume ando anav le Kristosko, jutin ame te sai aresel kada vorba ka but jene, ka mai but famili, ke kado si familingo programo, kai si kheresko, kai jutil amen ande amare khera, sar dad, sar dei, sar shave. Te vazdas ame ando Del o juvindo, te bariol amaro kher ando Del, te bariol amaro kher ando Duho le Devlesko. Giuliano, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute. Ai sa amare phral. Jutin ame te partajin ka tumare amiguria, ka tumare friends, ka tumaro narodo, ka tumare famili, ande tumare grupuria. Alléluia. Mekas mai hansi vremea. Shi ka mai chidin pe manush. Nice tuke, mo Del. Gloire à Dieu. Baro amaro Del. Alléluia. Sfintsol tumen o Del, kon godi dikhen. Alléluia. Voilà. Amen. Nice tuke, mo Del, nice tuke, mo Rai. Alléluia. Ajukeras te aven mai but jene, mangav tumendar te sai partajin, te sai tailuin, te sai keren share. David, mo phral, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski. Phrala Sergei, sfintsol tu o Del. Johnny, mo phral, benil tut o Del, mangavas tumendar te sai vulaven. Maro nano Promens, pastoro anda Malmö, sfintsol les o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute, nano. Alléluia. amare phral, amare pheia, sfintsol le o Del, te shai mai partajin, te shai mai vulaven, te shai mai jal angle kado programo. Amare phral anda Ucraina, kangeri nevo traio, sfintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Aleluia. Nais tuke, mo Del. Nais tuke, mo Rai. Ek defial interesno tema kamas te anas tumenge, ai chachimasa phenav tumenge, kado divano mai butivar andel kangrea kai da ma o Del te jav andel thema andem les, ai baro jutimos, baro, baro jutimos andia o Del, baro jutimos anda o Del kal khera, kal famili, de pala kadia predika. Sfintsol tumen o Del, amare phral, amare pheia, amare phral, o Gino Babach, sfintsol le o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Vosho, e pacha le Devleski te avel pe tute. Toni, mo phral, sfintsol tu o Del, te shai partajin, te shai vulaven, te shai tson andel grup. Aleluia. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Aleluia. Amare phral anda Peru, amaro phral o Gabi, sfintsol les o Del, o phral o Tornado, le phral, sfintsol tumen o Del kon godi dikhel akana. E pacha le Devleski te avel pe tumende. Amaro phral o Tibor, sfintsol les o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Manglemas tumendar te shai mai vulaven, te shai partajin. Naisiv le Devleske anda kado djes kai da me o Del te shai vulavas tumensa e vorba le Devleski. Chaches, chachimasa phenav tumenge, raduimem oilo ke shai mai anas tumenge yek kotor anda vorba le Devleski. Ai ma nai ma but vorbi te phenav tuke pa kado programo, chi kamav te vazdav kadia buchi, kadia de opre, voila te lerdi, voila humble, e buchi kacha si kai kamel ferdi te ajutil, te del vast ka cho kher, te jutil tu, muro phral, muri phei, ande cho kher, ande chi familia, tu kai san dad, tu kai san dei, ka che shave, ka cho narodo. Kotse kai si e chachi kangeri, kai si cho kher. Aleluia. Rafi, sfintsol tu o Del, Avi, benil tu o Del, e pacha le Devleski, amaro phral o Walo, sfintsol tumen o Del, Nanosh, e pacha le Devleski te avel pe tumende, Vania, muro phral, sfintsol tu o Del, te shai partajin, te shai vulaven, te shai mai butiol hansi manush, te shai mai multiplikil pe. Shalom, Walo. Pacha le Devleski te avel pe tute. Amen, Hevi, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute. Aleluia. Janav ke kado divano si te ajutil ame but, si te del duma ka amaro ilo, ka amaro gindo, ai me pachav ke amari reakciona pala kado divano si te parujol. Si te avel ame ek reakciona pozitiv anda amaro kher, si te sastiol amaro kher, si te vujol amaro kher, si te vazdel pe amaro kher, si te dikhas o vast le Devlesko pe amaro kher. Aleluia. De pala kado divano kai ankaladam anda sfinto vorba le Devleski. Aleluia. Aleluia. E pacha le Devleski te avel pe savorende. Amaro phral George, aleluia, Aduba. Amen. Mimi, le pacha le Devleski te avel pe tute, muro phral. Bienvenue san savore, welcome san savore. Willkommen san savore pe kado programo kai bushol O Yesus ka muro kher. Aleluia. Mangas lokorestar te astaras, te jas angle ano divano. Ai manglemas katar le phral te shai jutin ame, te shai ramon amenge le versetura kai si te phenas, kai si te anas tumenge. Ai manglemas amare phral te shai, te si tu ek Bibla pasha tute, manglemas te les la. Bibla pe chi shib, inglejisko, niamsisko, shvedisko, shpaniolisko, si ame fial de fial Rom kai avile, benil tut o Del, Kolia, e pacha le Devleski te avel pe tute, David, Tiago, Johnny, e pacha le Devleski, muro phral, te avel pe tute, sfintsol tumen o Del, Christian, sfintsol tumen o Del, Devlesa arakhas tume ande kadia riat, amenge ande Europa, tumende ek lasho djes pe kaver rig le paieski, Jimmy Mrovero, sfintsol tu o Del, e pacha le Devleski te avel pe tute, servitoro ande Anglia. Benil tumen o Del kon godi dikhel ame, sfintsol tumen o Del anda pesko barvalimos. Aleluia. Amen. Manglemas katar le phral ke ramon amenge ke shinjol, ke kai thon le phral likes. Manglemas te na holavun pe amende, ke kaver manush kamen te ashunen, te dikhen ke si le mai feblo, mai kovli koneksiona, connection, ai chi dashtin te dikhen kadia sar kai trubulas. Mangav tumendar te sai ajutin le phralen te sai dikhen, te sai ashunen e vorba le Devleski, na te dikhen amen, ke chi sam ame Konik, chi sam ame Kanchi, leski vorba si bari, vo si o baro. Leski vorba si kai sai jutil tu, kai sai skepil tu, kai sai vazil tu. Ame sam ferdi yek glaso ande pusta, ame sam ferdi servitoria, telearde, jutitoria, te sai ashunes tu e vorba le Devleski. No manglemas tumendar te na mai keren likes, mangav tumendar te ajutin le phralen kai si le mai kovli koneksiona te sai dikhen. Aleluia. Mai but jene pherdjile, swintsol le o Del. E pacha le Devleski te avel pe tute, Valodja, swintsol tu o Del. Ricardo, Colorado, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Mai manglemas tumendar mai data te vulavas, te partajis, te keras share, te keras dela, te compartis, te vulavas. Ai mangas te las ame lokores ande amaro divano. Aleluia. Amen. Amen, David. Thas ame, rudjis ame. Thas ame, muro phral, rudjis ame anda kodo. Aleluia. Pachas ame ande ek Del baro, kai si les mila, kai si les gras. Aleluia. Amen. Lokores das ande amaro divano kai sas mange poilo te vulavav tumentsa, sar kai phenem tuke, butivar phiradem kado divano andel khangeria kal manush, andel thema kai gelem, kotse kai sikavelas mange o Del. Ai adjes aresli vremia kai aliardem ande muro ilo ke trubul te dav les duma, te phenav les mai bute jenenge. Ai kado divano sar kai phenem tuke si te ajutil tu, si te vazdel tu ande cho kher. Mangav te phenav ke cho kher si te avel les ek kaver reaksiona. Cho kher si te sastiol, cho kher si te vushchel, cho kher si te vazdel pe ando Del, ando Kristo. De pala kadala vorbi kai si te ashunes. Ai o divano amaro kai thoda amenge o Del poilo, si anda ek temo kai thoda mange o Del poilo, ai o divano amaro si kado: sar te sastiol amare vorbi, amari jib. Vai te phenav tuke pa kaverik te sai aliares. Pushav tutar kado divano, klan. Trubul amara jiba, amaro divano te sastiol? Lantsama butivar das duma pa sastimos le statosko. Ai mangas katar o Del te sastiarel ame kana si ame kak dukh, kana si ame kak nasualimos statosko, kana nakhas kak shpita, kak doktoro, kak situasiona, kana sam, kana dukhal ame o shoro, vai sogodi si, ai o Del si ek Del kai sastiarel, kodo si sastimos statosko, fizik. Numa si vi ek sastimos duhosko, animako lav te phenav, kai o Del sastiarel amari anima. Ai ande kado divano o Del kamel te sastiarel vareso kai trubul sastimos. Kotse kai chi majul mange tu ai me. Kotse kai chi das ame gindo. Kamel o Del te sastiarel vi amaro divano, amare vorbi, amare jib. Katse pe lokores si te avav tusa, te sikavav tuke vareso. Kamav te dav duma pa putiara amare vorbengi, kamav te dav tusa duma pal vorbi kai phenas ande amare khera, pal vorbi kai anas, pa soste das duma, pa so jal o divano, sar divinis, sar das duma, ame kai sam shave ai sheya Devleske. Ai dikhesa ke de fial interesno putrel amenge vorba le Devleski, te dikhas, te prijaras ke vorba le Devleski pe kodia la. Phenel o psalmisto ke leske vorba si yek vediara ka leske pure, yek vediara, yek lampo angla lesko drom. Ai adjes kamav te phenav tuke, adjes trubul ame vediara la vorbaki, voi te sicharel ame, voi te phenel amenge sar te trais, sar te vazdas ek kher zuralo, sar te vazdas ek kher kai si pe stana le bareski. Lantsama ando Mateus 7:24 phenel e vorba le Devleski o Kristo pa dui khera. Ai skurto kerav tuke, lantsama phenel: Eta savo si o manush o harano, godjaver, kai ashunel mure vorbi ai thol le ande praktika, vo si sar ek manush, phenel, ai lantsama, kai vazdel pesko kher po fundamento po bah. Talazo aven, brishin avel, marel o pai pe kodo kher, numa chi perel, chi respil pe, sostar, ke po fundamento zuralo lo po bah. Numa phenel o Kristo mai angle, numa eta so kerjol pe anda kodo manush, kai ashunel mure vorbi, dikh e vorba, ashunel mure vorbi, numa chi thol le ande praktika, eta so kerjol, phenel ke si sar ek manush kai lo bigoresko, kai nai les gor, kai phenel kai vazdel pesko kher pe chi shai. Phenel sa kadia sarestana le bareski kai vazda pesko kher kodo manush, phenel ke e barval avli, o brishin avilo, o talazo marda pe kodo kher, numa malada kodo kher kai sas pe chi shai, ai respinsarda les. Kodo kher pelia tele, respinsailo, ai bari sas lesko respimos. Adjes kamav te phenav tuke, te kamesa te vazdas amaro kher, muro, chiro, amare familiengo, kotse kai traisaras, pe ek fundamento zuralo, nai mai kanchi mai zuralo sar ek bagh. Ek bagh. Ai me anav tuke kado bagh, o mai baro, o mai zuralo, kai pe leste vazdel pe o chachimos, kai pe leste vazdel pe o svintsomos, kai pe leste shai vazdes cho kher, kai pe leste shai vazdes cha familia, o Yesus o Kristo, o shavo juvindo le Devlesko. Zhas angle ano divano, ai manglemas katar le phral te shai zhutin ame. Ai kamav te sikavav tuke katse ando Genesis, nai musai te ramon le phral, numa ando Genesis 2 verso 7 phenel e vorba le Devleski ke o Del rasharda le manushes. Ai ashun mishto, kana o Del rasharda le manushes, o Del, nais tuke Devla, zhanel so kerel. Dikh so kerda. Da ka manush dui yakha. Da ka manush dui kan. Da ka manush dui vas. Da ka manush dui pure. Numa ashun akana. Da le manushes yek mui. Yek mui. Yek ship. Sostar? Kamav te des tu gindo, pala sa so zhal pe, pala sa so si po Facebook, chingara, divandorea, pupuimos, vorbi nasul, vorbi negatif. Te avinosas ame ke o Del del ame dui muia, de tu gindo so avinosas. De tu gindo so kerdjilino te avino ame dui muia. Zhanav, han si asamos, numa kamav te des tu gindo. Kadia yekhe muyesa, kadia yekha vorbasa, kadia yekha shibasa nasul keras, dukhavas manushen, peravas, vorbi negatif phenas, vorbi kholiake, pupuimaske, vorbi kai dukhaven, apo te avel ame dui. Me phenav kadia, zhanel o Del so kerel. Zhanel o Del so kerel. Da ame dui yakha, dui kan, dui vas, dui pure, numa yek mui. Zhanel o Del so kerel. Haleluya. Ai adjes kamav te djinas anda vorba le Devleski, te dikhas ande ek tsan so trubul ame, so kamel o Del amendar. Ai te shai ramon amare phrala, djinas ando Psalmo 34, verseto 12 zhi andel 14. Manglemas le phral te shai ramon. Ai kon shai kai zhanel pe mai sigo te kerel po internet, te shai lel kodo divano, English vai ke nyamsisko, ai te tshol les pe kadia soba te shai djinen amare phral mai but. Pale me phenav Psalmo 34, 12, 14. Aleluya. Manglemas te shai mai vulaven, te shai mai keren thai len, pashte 8 zhene sam, svintsol tume o Del, kon godi avilan, e pacha le Devleski, mure phral, te avel pe tumende. Aleluya. Amen. Ai djinas so phenel e vorba le Devleski. Phenel kadia. Aven, mure shave, ai ashunen mande. Mangav akana te pushav tutar, kon del duma katse? Aven, mure shave, ai ashunen mande. O Del del duma, o Dad. Ai dikh so phenel. Me sicharava tume. Me tumaro Dad sicharava tume o respekto. E dar phenas romanes, numa e vorba si o respekto le Devlesko. Ai dikh so phenel. Kon kamel, pushel akana, kon kamel anda tumende te lunzharel pesko trayo, ai te avel les ek trayo ando lashipe, ando svintsomos, ando raduimos? Pushel, kon kamel? Kon kamel ek trayo ande veselia? Kon kamel te lunzhol lesko trayo ande bah, ando svintsomos, ande pacha, ando raduimos? Pushel. Ai me kamav te phenav tuke, me o pervo kamav. Ai pushav tutar, phrala Peo, chi kames tu, cho kher, chi familia, tu mismo, te avel tu ek trayo, te lunzhol cho trayo, numa ashun sar, ande pacha, ando svintsomos, ande veselia, ando raduimos, aleluya. Amen. Numa dikh, pushel o Del kon kamel. Numa kana del le chaia, apo sar si o sekreto, so si, dikh so phenel. Apo te kamesa ek traio, ando svintsomos, ande pacha, ando raduimos, dikh so phenel. Les ama. Firisar che shib ai che vorbi katar le vorbi le nasul. Iertin ke shindjilo, katar le vorbi le nasul. Aleluia, aleluia. Les ama katar che vorbi te kamesa ek lungo traio, ai ek veselime traio. Kon phenel amen, kon phenel aleluia? Akatse dikh so kamel o Del te sikavel. O Del phandel vareso. O Del phandel e veselia, o raduimos, o svintsomos, ai shun, phandel o traio ka ek buchi. Phandel kadala dui bucha, o svintsomos, e veselia, ai o traio, o svintsome, o benime, ando svintsomos, ande pacha, dikh kai phandel le, kal vorbi kai tu ai me phenas. Kal vorbi kai anklen ande amaro mui. Kal vorbi kai jan pa amari shib. Node tu gindo che importanto si le vorbi kai me ai tu phenas. Ke nalizin ai importin efekto si le palal vorbi so ame phenasa. Te kamasa ek traio svintsome, aleluia. Te kamasa ek traio ande pacha, janav ke kames les. Te kamasa ek traio ando svintsomos, ek traio ande pesko lujimos, ande pacha le Devleski, trubul te las ama, muro phral, muri phei, so das duma, so phenas pa amaro mui. Kamav te phenav tuke so ramol e vorba le Devleski ando Sprüche, ando Proverbo 6:1 ai 3. Sikavel e vorba le Devleski de katar o 1 ji ka 3 ke amare vorbi keren vareso. Phenen ke amare vorbi, ashun mishto, sai phanden ame. Lan sama ande kadia lumia, si tu kontrakto kai phandel tu. Keres kontrakto ekhe kheresa, keres kontrakto ekhe buchasa, te les ke matora, vareso, ai kodia buchi porme kana les tuke te pochines pe mai but, phandel tu ka kodia buchi. Ai ramos, ai sinis, ai atunchi phanglosa. Numa katse vorba le Devleski sikavel vareso. Ke sai phandel pe o manush, ashun sar, la vorbasa. Mure ai chire vorbi, kana phenas ame ek divano varekaske, kana shinavas ame vareso pa amaro mui, kana phenas vorbi pa amaro mui, sikavel e vorba le Devleski ke kodola vorbi, ashun so keren, phanden ame kodola buchasa kai phendam. Atunchi kodola vorbi kai ame phendam, ashun mishto, tshon ame tela kodia autorité pala so phendam. Lav tuke ek pilda, ek patreto te saliares. Les ama, me te avava tute te phenava tuke kacha vorba. Ashun, dav tu muri vorba, ke te gara me avav tute, ai na dara, keras sar keras, ai jutisarav tu, keras sar keras, ai jav me tusa pe kacha buchi, kote, kote, inchal vordal, ai ashav tusa pe kado, ai pe kado, ai pe kado. Ai tu akana ashunes muro divano, ai ande cho ilo phenan: Eta, Lolia phena mange vorbi, ai phangla pe mansa. Phanglam ek vorba ande ek tsan, thodam la ande ek tsan ketane, muri vorba kai tu ashundian, ai tu phenan: Ok, d'accordo. Apo me ajukerav pe tute. Ai kana tu ajukeres te kera pala so me phenem, me phanglem ma tusa mura vorbasa. Sa kadia, muro phral ai muri phei. Kana ame phenas vorbi, kana ame phenas bucha ande amaro mui, vorbi phanden ame kadala buchasa. Numa akana kamav te pushav tu tut. Save vorbi mai butivar anklen pa cho mui? Save vorbi jan ande cho kher? Save vorbi si kai phenes tu cha familiake? So jal ande cho divano? So jal ande chire vorbi? So phenes tu, lav exemplo, pa kado Facebook, savo divano jal tuke? Holiake, pupuimaske, nasulimaske, dukhake, ashun so phenav, phanglan tu kodala vorbentsa. Phanglan tu la holiasa, phanglan tu la dukhasa, phanglan tu le pupuimasa, phanglan tu le nekazosa. Dikhas kado mai angle. Numa phenav tuke ando anav le Kristosko. Te si ke anda cho mui anklen vorbi svintsome, te si ke angla cho mui anklen vorbi kai vazden, kai jutin, kai svintson, kai benin, ashun so phenav tuke. Phandes tu kodale vorbentsa. Ai pala so phenesa, kadia si te dikhes. Lansa mai vorba le Devleski so motsol ke si yek principo ande vorba le Devleski, phenel ando Mateus 15:18 phenel kadia. Ai vi mai angle sai dikhes ke so ando 12:36 Mateus phenel si ek principo ande imperetsia le Devleski. Ke so sumuntsisa, kodo si te chides palpale. So kerela te perel ande phu, musai avela tuke te les, te chides, pala ek vremia, numa shun, ai vi te khas les, ai te chailos anda kodo so tu thodan ande phuv. Dik principo ka del. De, ai pala so desa avela tuke dino. Phen, ai pala so phenesa avela kadia sar tu phenesa. Dik che bari buchi si. Jas mai angle ande vorba le Devleski, ai dik so phenel. Ano Proverbo 13, verseto 3. Te sai ramon, amare phral. Proverbo, Sprüche 13, verseto 3. Dik so phenel. Kodo kai lel sama pe peski shi, pe pesko divano, pe pesko mui, firil peski anima, garavel peski anima katar o nasul. Numa shun, numa kodo kai putrela baro pesko mui, jal ka pesko khasarimos. Chin, Sprüche 13, verseto 3. Kodo kai lel sama pe so phenel, kai chi shudel le vorbi pa pesko mui, kai lel sama ai firil pe ka so phenel. Phenel katse prezervil, garavel, inkerel, firil peski anima. Celui qui veille sur sa bouche, phenav francuzisko, garde son âme, mais celui qui ouvre grand ses lèvres court à sa perte. Numa kodo kai putrela baro pesko mui, ai jan le vorbi sar vo kamel, ai phenas le vorbi sar ame kamas, ai shudas le vorbi sar ame kamas, dik so phenel, jal ka pesko khasarimos. Che bari vorba si, mo phral, moi phe. Che importanto vorba si. E vorba le Devleski sikavela ano Pervo Tesalonisiano 5:23, ke o manush lo kerdo anda trin bucha, shun akana mishto so kamav te phenav tuke. O manush lo kerdo anda duho, anda anima, ai anda stato. Kamav te dav tu saduma pa anima. E anima kotse si, ke phenel pa anima kai jinam ano Sprüche 13:3. E anima si kotse kai si amare emosiona, kai si amare sentiment, kai si e anima si kai si lako karaktero andre, e anima si ande late kai si e voia, e anima si kai daral, e anima si kai nekejil, e anima si kai rovel, e anima si kai raduil pe, e anima si kai veselil pe. Dik che importanto e buchi la animaki. Ai dik so kamel katse te sikavel. Ke palal vorbi kai phenas, putras ek vudar, mekas ek vudar te avel, ashun so, o negatif, o nasul te azbal ka amari anima. Dik akana mishto. O Psalmo 143 phenel e vorba le Devleski ke si amen yek dushmano. Yek dushmano si amen. Ai vo bushol o beng. Vo si amaro dushmano, ashun, o dushmano amare animako. Ai dik vo so kamel te kerel. Vo kamel te amil pe ka amari anima. Ka amaro duho nashchil te amil pe. Ka amaro stato kamel te amil pe, numa shun sar nakhel vo. Vo amil pe ka anima amari. Vo shudel amenge vorbi. Vo phenel amenge vorbi. Ai ame kai akseptis le, kai las le, kai mekas kodola vorbi te keren buchi ande amaro ilo. Ke so si pherdo ilo phenel o mui. Ai phenas le pa amaro mui. Putras ek vudar. Numa shun so kamav te phenav tuke. Lans sama so phenel o Pervo Petrus 5:8, phenel ke vo si sar ek liono kai rodel te dindarel te khal kodalen kai si ando mas, rodel, rodel manushen. Ma kamav te phenav tuke anda sa muro ilo, mo phral, kamav te les zor akana, svintsol tume o Del kon godi avilan andre. O dushmano mai nai les chi ek zor pe amende, kon phenel amen. O dušmano manel les čhek putiara pe amende, kamav te ašunes tu kaj san šava e Devleski. O dušmano manel les čhek putiara, čhek zor pe tute, pe mande, phenav tuke sostar, ke o Kristo nerisarda les, aleluia. O Kristo linčarda les ko šero, aj o Kristo da e putiara ka khangeri le Kristoski, ka khangeri le Devleski, ka terni le Kristoski, te del opral pal dušmanoske fleči, te del opral pal dušmanoske gindura, te del opral pa sa e putiara le dušmanoski. Me phenav aleluia, amen. Apo sar ta inker sam azbade, apo sar ta inker sam dukhade, apo sar ta inker nekežis, apo sar ta inker sam nasvale, apo sostar inker dukha džuvas? Sostar, phenav tuke sostar. Ke me aj tu putras o vudar le dušmanoske. Tu gindis ke amburim pala kutari sim dukhado, pala kača buči sim dukhado, pala kača džela sim dukhado. Aj amburim ašun so phenav tuke, muro phral, muri phe, žanes sostar butivar čokhel o dukhado ando nekazo, tristome? Ke amburim me aj tu putras ek vudar amare vorbenca, amare divanosa, amare vorbi kaj phenas mange, tuke mažol ek vorba kaj nakhli, ek vorba kaj šudam, numa ašun so phenav tuke, sumunca si. Le vorbi si sumunca, sikavel e vorba le Devleski, aj sumunca kana perel, aj aresel, žal lake ek vremea, atunči musaj te del fruta kodja sumunca. Aj phenel e vorba le Devleski, kodo so sumuncisardan, musaj te čhides palpale, aj te čaljos anda leste. Na gindisar ke le vorbi kaj me aj tu phenas ande amaro kher, amare glatenge, amare manušenge, ande amaro kher, vaj kavreske, vaj če phraleske, ča pheake, vaj manušeske, ke naj le efekto. Kamav te phenav tuke ke si akciona aj reakciona. Aj kathe kamav te sikavav tuke ke o dušmano amil pe ka amari anima, aj kana amari anima andral la dukhadi, kana amari vremea la andral amari anima dukhadi, pleznime, azbadi, nekežime, holjariko, nervuime, pherdovelino, musaj te phenav ke so si andral, ašun, anklel avrel. So si andral, so nekežil tu andral, so dukhavel tu, so holjarel tu andral, musaj te anklel avrel. Aj dičhol, porme atakil pe ka amaro stato le palal vorbi kaj phendam. Numa kamav te phenav tuke, sar phenda ando Sprüche, Proverb 13, ke te lasa sama pel vorbi kaj phenas, phiris amari anima. Aj kana pherdžon či anima andal vorbi le svincome le Devleske, le vorbi le čhereske, le vorbi kaj svincon, le vorbi kaj žutin, le vorbi kaj vazden, le vorbi kaj sastiaren, le vorbi kaj raduin, pherdžol či anima anda veselia, pherdžol či anima anda pača, pherdžol čo kher anda divano le Devlesko, aleluia, pherdžol čo kher anda šunaimos le Devlesko. Aj so si andral, pale phenav, anklel aj dičhol avrel. Pača ane čo kher, svincomos ane čo kher, pe tute, pe či faca, pe če glati, strefial čo kher, veselil pe čo kher, sostar? Ke les sama, te na mekes le vorbi, le gindura, le nasul, te pheren čo ilo. Aj me phenav aleluia. Žas mai angle ane vorba le Devleski, aj kamav te sikavav tuke akana vareso. Mai ek te sikavav tuke so kerel e šipe nasul. Proverbo, Sprüche 21:23, manglimas kata le phral te sai ramon. Aj dikh so phenel. Kodo kaj lel sama pe pesko muj, pe peske šipe, pe peske vorbi, lel sama katar peski anima, pale phenel, katar e angoisse, e angustia, e Not. Aj kamav te phenav tuke, dikh če bari vorba. Butivar pušlam tutar sostar sim ande depresiona, sostar sim ande angustia, angoissime, ande angoisse. Kamav te phenav tuke ke vunivar mekas vorbi te žan, vorbi te nakhen, aj kodala vorbi keren reakciona pe amende. Azban ka amaro kher, azban ka amare familii. Aj kodala vorbi si ek vudar puterdo, muro phral, muri phe, te avel o nekazo ane čo kher, muro aj čiro. Te avel o nasul ane amare khera. Numa kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko. Si ame ek Del baro aj žuvindo, kaj si pherdo mila. Aj kathe kamav te aresav kadala vorbasa lokores, dikh. Aj te pušav tutar, sar de anagor, sav kuko klan. Ai te pushav tutar. So jal ande chiro kher? So kerjol ande chiro kher? E vorba le Devleski mothol ando Sprüche 18:21 phenel ke e marti ai o traio ashel pala amare vorbi. Pala amare vorbi ashel e martia ai o traio. Janes ke amare vorbi kai phenas le negatif, le nasul, le perade, le chingarenge, le pupuimaske, le nasulimaske, ashun so keren, anen ek atmosfera. Ek vorba shog achavel korkoro. Manglesi te sikau tuke ek bari buchi. E vorba kai me tu phenas shog achavel korkoro. Avel ekha reaksionasa, aksion avel palal. Ai kodia aksion anel ek atmosfera ande cho kher. Anel o tristomos, anel e holi, anel e chingar, anel o pupuimos, anel o nekazo, anel e dar, anel o negatif. Le sama, che bari buchi si. E vorba le Devleski sikavel ando Mateus 12:36, phenel o Kristo kadia. Pe chire vorbi, ashun so phenel. Pe chire vorbi avesa krizdino. Dikh zi kai jal. Lela sama o Del pe vorbi kai phendam. Numa chaches le vorbi, phenav tuke, manglas sar te aven le vorbi, lo pherdo ilo. Ai pala so si pherdo cho ilo, phenel cho mui. Te si cho ilo pherdo nekazo, desa duma nekazo. Te si cho ilo pherdo dar, desa duma dar. Te si cho ilo pherdo chingar, desa duma chingar. Te si cho ilo pherdo pupo, desa duma pupo. Te si cho ilo pherdo pacha, desa duma pacha. Te si cho ilo pherdo veselia, desa duma veselia. Te si cho ilo pherdo duho, phenesa vorbi duhoske kai vazdin, kai jutin. E vorba le Devleski sikavel kadia buchi. Ando Galata 6:7, phenel kadia. O Paulo del duma kadala khangresa ai phenel lake ek divano, ai dikh so phenel lake. Phenel lake kadia. Na shubin tume, phenel. Chi ek vorba nasul te na anklel pa tumaro mui. Numa ashun, sar te phenen nasul vorbi, keren napoda, bolden, swintson, jutin, vazden. Phenen vorbi kai vazden. Adjes kamav te phenav tuke vareso, muro phral, te jav mai direkto ka buchi. Janes ke pala tute ashel, sar vazdes cho kher, le sama mishto kai phendam, pa Mateus 7, de anagor kai phendam 7:24, sar vazdas amaro kher. Janes ke le vorbi kai tu phenes, vazden cho kher, sar te thodanas tsigli kai vazdes. Sar bariardan, vai sar bariol, vai sar thodan cho kher te bariol. Katse kamav te phenav tuke, ke pala mande, pala tute, tu kai san dad, tu kai san dei, ashel sar vazdel pe amaro kher. So si andre. Dikh che bari buchi. Kamav akana te sikavav tuke te but verseturia si pa kodia buchi, numa skurterav tuke te saleares ek bari buchi. Dikh so kerel e shipe nasul, dikh so keren le vorbi le nasul, peraven. Telearen. Anen atmosfera nasul. Holiaren, nekejin, anen dar, anen pupo, anen nasualimos. Numa ashun, dikh so si akana ek ship sastiardi, vorbi saste. Vorbi kai le sastiardi, ashun so keren, anen swintsomos, anen pacha, anen sastimos ane cho kher, anen raduimos ane cho kher. Dikh so phenel o Proverbo, Sprüche 15:4, but si divano ane kado Sprüche, Proverbo, dikh so phenel. E ship, e domolo, e kovli, dikh so si, si sar e kranja traioski. Aleluia. Aleluia. Sar e kranja traioski. Le sama mishto. Le vorbi kai me tu phenas si sumuntsa. E pa kolea sumuntsa sar te bariol e kopachi, pala e vremea vazdel pe, bariol e kopachi. Numa porme po kopachi musai fruti te aven, sar kai mothol o Mateo 7, a Mateo 12. Che fruta des tu? Savi si chiri fruta? Pala but vremea, pala but berš ane čo kher, che fruta sikavel savo divano si, che divano resi maškar čo narodo, che divano resi tu che šavesa, che šeansa, che nepotonsa, ča žuvleasa, tu žuvlio, che muršesa, ča kompaniasa. Pa soste žal tu ke divano? Savi krenža si tu, numa ašun, save fruti barile, ke lesa ma mišto musai te phenav tuke. Butivar phenav kado divano. Pe kaski azna si le fruti ke si po kopači, pe krenža? Kaske si azna? Phenav tuke. Na le kopačeske. Numa kodale manušeske kaj avel te lel anda kodola fruti te hal. No kamav te phenav tuke vareso, moro phral, mori phen. Phenel e vorba le Devleski ai sikavel ke e šipe domolo si sar jekh krenža, numa ašun savi, trajoski, kaj anel trajo. Ai adžes kamav te profetiziv, te deklariv pe čo trajo, pe čo kher, ai te kames avazde čo vaz kote kaj san. Ai deklariv ano anav le Kristosko. Te bariol ek sumunca, te avel ek sumunca ane čo kher, te avel ek krenža trajoski ane čo kher. Te aven vorbi pozitiv, te aven vorbi kaj svincon, vorbi kaj žutin, vorbi kaj vazden, vorbi kaj svincon, vorbi kaj sastiaren. Te avel ek krenža, ek kopači trajosko ande čo kher. Ai kongodi žala, kongodi avela, kongodi dela andre ane čo kher, ašun mišto so phenav. Te žal, te pašol paša kodea krenža, ai te lel peske anda fruta, kaj svincol les, kaj žutil les, kaj del les trajo, kaj vazdel les, aleluja. Ke či sam akharde te peravas, moro phral, mori phen, či sam akharde sar le manuš la lumiake, te dukhavas, te keras čingara, te pupuis, te maras muj. Či, nai pe kodea akhardi e khangeri le Kristoski dav tu sa duma anda sa mo rilo, ke laža ma, inkera ma te phenav, numa lav e autorité kaj dia ma o Kristo anda peski vorba te phenav tuke adžes. Dikh so žal pe, dikh so ašunas. Kar godi žas, kar saver save khera kaj ašunes. Pa soste žal negativ, pa soste žal peradi buči, pa soste žal pa pupuimos, pal holia, pal čingara, pa nasulimos, pa bezer? Numa či sam me ai tu akharde pe kodea, me ai tu sam e khangeri le Kristoski, me ai tu sam le počinde, le čačarde le Kristoski, no trubul te prižaras ai te alearas. Ke vi amari šip, vi amaro divano trubul te sastiol. Ai kathe pušav tutar, moro phral, mori phen. Adžes tu kaj san dad, tu kaj san dej, vai tu kaj ašunes ame kaj san šav, šej, vai kongodi avesa. Trubul ča šiba sastimos? Trubul čo divano te sastiol? Puš tutar. Trubul tu? Me phenav aleluja, amen. Mangav te sastiol mori vorbi. Mangav vorbi saste te dav duma. Vorbi kaj sastiaren, vorbi kaj žutin, vorbi kaj vazden. Šalom, more phral, svincol tumen o Del kongodi mai dan andre, pača le Devleski te avel pe tumende. Baro divano si kathe. Ai kamav kathe te sikavav tuke, ai kamav te žutiv le servitoron pe kadia vorba, kamav te žutiv le manušen kaj džilaben, kaj servin, kaj luvudin le Devles, kaj servin le Devles ande vorba. Ašun, moro phral, mori phen, tu kaj ašunes ame. Butivar holiavos pel servitororea, pel pastororea, pel manuš la khangerea ke ašun ane soste. Ke ka khangeri kana žas, phenen tuke, ašun: Vazde če vast. Vušti opre. Phen manca kača vorba. Ajdi rudžis ame. Ajdi phenas kača vorba. Dikh so ramol, phen pala mande. Ai vunivar bute manušen či arel kodea dželo. Ai phenen, ta so mangen amendar, te vazdas le vast, te phenas, te keras. Numa ašun so kamav te phenav tuke, moro phral, mori phen. So amborim či dan pogor. Žanes so me ai more phral kaj servisaras keras? Ašun so keras. Keras te anklel, lesa ma pa Sprüche 6, kaj phenem ke pa Proverbo 6, so phenesa, phandes tu kodola vorbasa. Me ai more phral kaj servisaras le Devles, le pastororea, le servitororea, kodola kaj rudžin, kaj luvudin. Amare phral kaj servin, ame keras te phenes tu vorbi pa čo muj. Ame keras te deklaris vorbi, te pomenis vorbi, te phenes vorbi, ke pala so phenesa e pachasa, kadia si te dikhesa. Akana phenas tuke, muro phral, muri phe, phen ke cho Del baro, phen ke san sasto, phen ke san ando Kristo, phen ke o Yesus si cho gazda, phen ke o Del si chacho ai juvindo. Tu kana phenes pa cho mui, muro Del si baro, muro Del si juvindo, traio anklel pa cho mui. Sumunca svintsome, divano sasto anklel pa cho mui, ai pala so phenesa, kodo dikhesa. Pala so sumuncisa, kodo si te les. Kana phenas tuke me, muro phral, anda kodo phenav tuke, na kholiavo pe mande, pe lende, kana phenas tuke rudisar, phen kadia vorba, vazde cho vast, vushti ai phen, jilabe amensa. Chi sam katse te chiaras tu, muro phral, muri phe. Chi sam katse te nervis tu, muro phral, muri phe. Ame sam katse te jutis tu. Vi ane cho divano, vi ane che vorbi, te shudes sumunci. Te shudes sumunca ane kodo shanso baro, ai kodo so sumuncisa pala ek vremia si te bariol. Ai kana tu luvudis le Devles, aleluya. Kana tu bariares le Devles. Kana phenes che vorbensa pachamasa, kon san tu, so san ando Del, so san ando Kristo. Kana phenes ke kames te durios katar o nasul, katar le vorbi le nasul, katar o negatif, ai des duma pozitif. Bariol vareso, anklel vareso, avel ek reakciona pe tute, pe cho kher, pe chi familia, pe che glati, avel o svintsomos, avel o blessing, avel o sastiarimos le Devlesko pe tute, ai kodia krenja anel traio, kodo kopachi del fruta, aleluya. Anda kodo kamav te phenav ke na kholiavo pe amende. Kana phenas tuke phen kadala vorbi pala amende. Kana phenas tuke proklamisar, deklarisar, phen puterdemosa, pachamasa. Te jal taro nasualimos. Te jal tare kholi, te jal tare chingara, ando anav le Kristosko. Ai adjes kamav te vazdes cho vast, tu kotse kai san, kotse kai san ai shunes ma, kamav te phenav tuke ando anav le Kristosko, phen me sim shav Devlesko. Me sim shei Devleski, phen muro khel lo akhardo te svintsol, aleluya. Muro khel lo akhardo te benil, muro khel lo akhardo te avel vorbi sastimaske, muro khel lo akhardo te phenav vorbi kai vazden, kai konstruizin, kai buduin. Ai na te peraven. Vazde cho vast kotse kai san, muro phral, muri phe, paste 100 jene sam, vulaven ma angle, den kadia vorba te jal ma angle. Vazde cho vast ai phen muro Del, muro Rai. Te jal tar mandar e ship e nasul, te jal tar mandar le vorbi le negatif, ando anav le Kristosko, shudav le vorbi le negatif, kai aliardem ai prijardem, nai ke ferdi dukhavav phrales. Oh, aleluya. Nai ke ferdi dukhavav familia, phralen, peian. No, vi man dukhavav. Vi ane muro kher putrav ek vudar kholiako, popuimasko. Vi ane muro kher putrav ek vudar te avel o nekazo, o chino, angustia, e not. E angoisse, e depresiona, e kholi, e chingar, e ena, e vuritsala, e dar, o negatif. No! Ando anav le Kristosko phen. No, me sim akhardo te svintsov. Efeziano 4:29, ame sam akharde te svintsos, ame sam akharde te vazdas, ame sam katse te benis, ame sam katse te anklen pa amaro mui vorbi kai sastion, kai sastiaren. Aleluya. Aleluya. Kamav te sikavav tuke mai ek punto. De ma mai khansi vremia, muro phral, janav ke o Duho Devlesko kerel buchi. Sikavav tuke ek chaia, dav tuke ek bari bari chaia. Shun mishto, ek vudar putrav tuke adjes. Kanchi, shun mishto so phenav. Kanchi nai mai pashe te svintsol tut ai man, ashun, sar amare vorbi, amari ship, amaro mui. Cho dikhimos, che kan, aleluya, benin tu, svintson tu, che vastensa keres buchi le Devleske, numa ashun, che vorbensa, ashun, tsirdes o svintsomos le Devlesko pe cho kher. Ashundan? Che vorbensa tsirdes o svintsomos le Devlesko pe cho kher. Che vorbensa tsirdes atmosfera le chereski pe cho kher. Aleluya. Che vorbensa tsirdes e amperetsia le Devleski ane cho kher. Tsirdes e prezentsia le Devleski ane cho kher. Che vorbensa, che mosa, kanchi nai mai pashe, kanchi nai mai baro, kanchi nai mai zor kai sa tsirden tuke svintsomos pe tute, pe che glati, pe cho kher, sar che vorbi, sar le vorbi kai tu ai me phenas. Aleluya, aleluya. Ke palal vorbi kai ame phenas, kadia si te dikhas. Palal vorbi kai ame phenas, tsirdas le bucha le chereske, le duhoske pe amare familia. Cirdas te vazdel pe amaro kher ande buchi le Duhoski. Cirdas te barol amari familia ando Svinto Duho, andel pasurea le Kristoske, ando barvalimos le cheresko, ande amperetsia le Devleski, ande prezentsia le Devleski. Kamava akana, muro phral, muri phei, te phenes, te deklaris. Botivar si te kerav tusa kadea buchi. Apo akana, kai aliardam kadea chaia, ke putes djulam yek baro vudar, phen akana che mosa. Phen akana, deklarisar che vorbentsa, phen. Akharav e prezentsia le Devleski te avel akana ande muro kher. Irdia da garas seki abagaras. Akharav e prezentsia le Devleski te manifestil pe ande muro kher. E, prijardem, aliardem, ke pala so phenava so montsiv. Devla, pherdan muro ilo pala so ashundem. Chi vorba, Devla, da ma pachamos, ai muro pachamos cha vorbako pherda muro ilo. Aleluia, aleluia. Ai akana muro ilo lo pherdo anda tute, so si pherdo, trupul musai te anklel pa muro mui. Apo phenav, Devla, cirdav chi prezentsia ande muro kher. Cirdav atmosfera le chereski pe muro traio, pe mure glati, pe mure tsinore, akana te jal tare dar, phen, akana te jal tare holia anda muro ilo, akana te jal taro pupoimos, akana te jal taro negativ, akana te jal tare dar, ando anav le Kristosko. Aleluia, aleluia. No dikh che importanto si. Pala vorba le Devleski ke ashunas, ashun mishto, kodea so muntsa, la vorbake, ke si zor, putiara, ke chereski vorba si. Chereski vorba si. Akana kamav te sikavav tuke, dikh o manush la phuviako. Dikh sar del duma ek manush phuviako. Ai dikh so anel tuke o manush la phuviako. Numa dikh so si akana o manush le cheresko. Dikh sar del duma o manush le cheresko. Dikh sar dikhel, dikh so ashunel o manush le cheresko. Ferdi vorbi katare amperetsia le Devleski. Kodela vorbi akana den ande cho traio, den ande cho ilo, ashun akana so phenav tuke. Trubul trin djeli akana te keras. Pervo te pherdjuvas. Aleluia, aleluia, aleluia. Te pherdjuvas andal vorbi le saste. Te pherdjuvas andal vorbi le pozitiv. Te pherdjuvas andal vorbi la pachake. Te pherdjuvas andal vorbi le raduimaske, le swintsomaske. Te pherdjuvas, ai akana e duito buchi, te inkeras le. Te pherdjuvas, te inkeras le. Ai e trito buchi, ashun so trubul te keres. Ramol pe ando Romano 10, phenel e vorba le Devleski. Te si ke pachayan ane cho ilo, areslan ka chachimos. Numa kana deklaris le, kana profetizis le, kana proklamis le, kana phenes le pa cho mui, areses ka skepimos. Dikhes le sar pherdjon. Aleluia. Yek si te pherdjos, yek si te inkeres le, aleluia. Numa e trito buchi, ashun so si, te pominis le, te phenes le, te deklaris le, solian, mek te pherdjol cho ilo, ai phen le. Ai ashun so kerdjola. Dikhesa sar kodela vorbi kai tu phendian, len traio. Aleluia. Manges ek familia sasti. Manges te rashardjol cho traio. Manges te rashardjol cho foyer, tu kai san mursh, juvli, chi familia. Cho abiav, phenas romanes, te rashardjol cho abiav. Ando anav le Kristosko. Pherdjo andal vorbi le pozitiv. Ai shude le vorbi le negativ. Swintsosar, yertisar, pardonisar, kam, jutisar, vazde che vorbentsa. Ke kal vorbi si baro efekto. Andel vorbi sai prijares so kamel o manush. Andel vorbi sai prijares o ilo le manushesko. Dav tu ek kaver chaya akana. Butivar phenav kado amare phralenge, le meternenge te jutisaras le. Me sai dav pogor pa soste des tu gindo. Me sai dav pogor so jal tuke 24 pe 24 ane cho traio. Me sai dav pogor kon san tu. Ai phenav tuke sar, chi sim grabarno dur amendar, aleluia. Chi sim chohano dur amendar, firil o Del. Numa ashun sar dav pogor, phenav tuke sar. Palal vorbi kai phenes. Te si ke dan duma soro djes pa gav, pa gav, pa gav, pa gav, pa gav, pa love, pa gav, ashun mishto so phenav. Janes so lo pherdo cho ilo? Anda gav. Automatik. Te si ke des duma djes po djes, soro djes, pa holi, pa chingara, pa holi, pa chingara, pa pupoimos, pal sa kadala bucha. Janav so si pherdo cho ilo. Janav kon san. Alardan? Te si ke des duma, ashun mishto so phenav. Jal mai angle. Te si ke djes pala djes, časo po časo, des duma, gindo nasul, vorbi čore, gindo da nasul, vorbi čore, gindo čoro. Žanav so si pherdo čoilo. Des po gor. Numa akana ašun mišto. Te si ke des duma pa Del. Te si ke des duma pa Yesus. Djes ando djes. Sako djes. Ka godi ma ladžol tuke. Žanav so si pherdo čoilo. Te si ke des duma vorbi pačake, žanav so si ane čoilo. Te si ke des duma vorbi pozitiv, žanav so si pherdo čoilo. Ai žanav vi pridžarav kon san. Aleluya. Aleluya. Mangav ando anav le Kristosko. Akana dik, des po gor, puterdžilo čo gindo, akana čo aliarimos, ai des po gor. Apo ke butivar pušas ame: Devla, so si ma ando ilo, vai butivar ašunem ek phral ke rodžisajlo kodeja, Devla, purisar moro ilo, phen mange so si ma. Phenav tuke sar des po gor. Pal vorbi so phenes, me žanav so si ane čo ilo. Akana kamav te des tu tu gindo, pale kerav tuke ek uča buči. Ai te des tu tu gindo. Ai tu, so gindis tu ke si pherdo čo ilo? Pa soste des duma ča familiasa? So žal tuke? Kana aven manuš tute khere, kana aven tute manuš gosti, vai tu kana žas. Pa soste žal tuke? So si čo divano? So si čo gindo? So vulaves? Pa soste phenes? Kamav te phenav tuke. Le vorbi kadala le maseske, ašun, na chvaliavol pe mande. Či anen tuke khanči, či žutin. Ei, trubul te das duma pal problemuria, pa amare phral, ke dikhas ke le ano nekazo, ano čino. Ei, trubul te das duma, te dikhas so te keras, ke normal si kodia buči. Ma klanče nasul si kana ek manuš žal ane kaver kher manušesko. Ai bešlan tuke ane pača, sa mišto, thodan če šaven ande škola, či boriori čilavel, tu glan ane čo gav, rudžisajlan, thodan tu angladel o žuvindo, bešlan trankilo ande pača, čo kotor maro, čo poraro pai, sa vorta. Ai den andre tute khere manuš. Ai bešen tele, ai žal tuke divano, ai jek, duj, trin, štar, žal o divano. Puter o divano. Apo dikhlan kuko, ap dikhlan so gela pe, ap dikhlan kuko so kerda, ai žal e choli, ai žal o divano. Ai palo kolesko kodola vorbi kaj tu ašunes, anen atmosfera ane čo kher. Ai pherel čo ilo. Pherel čo ilo. Ai kodo manuš gosto gelo tar, numa tu ašulan la choliasa. Ai vi tu lan tu te des duma pa kodia buči. Ai inkerdola ane čo kher so? O negativ. Vazdel pe čo kher pe buči negativ. Bangi. Ma ando anav le Kristosko. Vazde čo vaz kote kaj san, moro phral, aven phanavas amare jakha, phen kadia. Devla, či mai akseptiv, či mai primiv te aven vorbi negativ ane moro kher. Rudžisar moro phral, mori phe ano pačamos. Či mai akseptiv vorbi nasul te aven ane moro kher. Šudav ano anav le Kristosko sako vorba kaj kamela te dukhavel mora familia, kaj kamela te peravel mora familia, kaj kamela te anel pupuimos, choli, čingar, nasul, ano anav le Kristosko. Aleluya. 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 Amen. Nais tuke, moro Del. Ai palo kores getosarav, ai kamav te sikavav tuke vareso. Dik če importanto le vorbi kaj me ai tu phenas. Dik če kuči le vorbi kaj me ai tu phenas, na gindin sar ke vareso si, dik. Pušav tutar. Sar del tusa duma o Del? Če droma losarda o Del te del tusa duma? Mangav te ramos mange. Sar del duma o Del? Aleluya. Aleluya. Le phral kaj avilan, svintsol tumen o Del, e pača le Devleski te avel pe tumende. Aleluya. Žas angle ano divano, ai pušav tutar. Sar del tusa duma o Del? Če drom la o Del te sai del duma mansa ai tusa? Sar? Amen. La vorbasa. La vorbasa. Svintsol tu o Del, henal. La vorbasa del tusa duma o Del. Dik akana če importanto. Sar dindis tu ke kerda o Del o cheri, e phuv, o kham ai le chelraia, sar? Ramo sar? La vorbasa. Akana jo ame angle. Sar lan tu chiro skepimos, sar skepisailan? Sar tu ai me skepisailam? So sas o drom te skepis ame? E vorba. La vorbasa skepisailam. Dikh chi importanto e vorba. Akana sar ai me ai tu ajukeras te avel o Kristo palpale? Pe soste ame bizis ame vai sas amaro pachamos, pe soste? Pe vorba kai vo phenda. Kamav te sikavav tuke vareso. Ke vi le Devleske importanto le vorbi kai me ai tu phenas. Ke vi leske importanto. Vo de pala peski vorba kai tu ai me ashundeam kerda sa. Vi cho skepimos, aleluya. Vi so godi kreisarda o Del peska vorbasa kerda les. No dikh che importanto, che kuchi le Devleski le vorbi kai vo phenel. Lan sama ke butivar phenel ke vo lel sama, vo lel sama pe peske vorbi te dikhel te sai pherjon. O Del lel sama, lan sama ano kaver, kurko dam duma ai phendam ke o Del, ano Psalmo 138 phenel, verseto 2 phenel, ke o Del kai si opral pa sa, vo thoda vareso opral pa peste. Thoda peski vorba opral pa peste. Te lel sama, te pherjon. No dikh che importanto, che kuchi le Devleske leski vorba. Ai tu gindis ke le Devleske nai importanto so tu ai me phenas. Ke janes so da ame o Del. Sa kadia sar o Del si da ame, vo kreisarda peska vorbasa bucha, vi me ai tu da ame kodia putiara o Del te kreisaras vareso amare vorbensa. No importanto le Devleske, muro phral. Hal les grija le Devles pa soste me ai tu das duma. Bari buchi si le Devleske pa soste des duma. Ana kodo phenel o psalmisto, ano ek psalmo phenel: Inkerav chi vorba pe muro kolin. Lav chi vorba ane muro ilo te na durjov latar. Phenel: Lav chi vorba ane muro ilo te na shubi ma lake. Phenel e vorba le Devleski te avas pherdo ana leski vorba. Te rodas leski vorba. Aleluya. Numa pa savi vorba phenel? So storia, so ramol pe katse, so phenel katse, kon si kado profeto, kon si kako manush. No. Le vorbi le Kristoske. Le vorbi la milake. Kodola vorbi te aven ana amaro ilo. Ashun so phenav tuke. Ano anav le Kristosko. Aleluya. O Psalmo 45, verseto 2 ai 4 phenel kadia. Phenel: Tu san o mai shukar katar o shav le manushesko. Ai e grace, e mila, e gnade, e grasia, la shordi pe che vush. Pa kaste gindis tu ke del duma? Tu san o mai shukar katar o shav le manushesko. Ai e gnade, grace, la shordi pe che vush. Phenav tuke pa kaste del duma. Pa Yesus, pa shav le Devlesko. Akana ashun. Ando Yohanes 7:45, phenel kadia e vorba le Devleski. Ke rode manush te phanaven le Kristos, akana ashun mishto. Le farizianure, le saduseanure, ai sa kadala manush rode te phanaven le Kristos, numa ashun, nashtinas, nashtisarde, ashun sostar. Ke rode te phanen le Kristos palal vorbi kai phenelas, ke dikh sostar. Ke o Kristo chi chorelas, chi mudarelas, chi kerelas bai o khanikaske. No nashti phanavenas les, nashti kapinas les, ke chi kerelas kodala bucha. Yek drom mai sas le, te sai astaren les, te sai len les ande kletka, te sai phanaven les, te avel le grundo sostar te phanaven les, palal vorbi kai vo phenela. Te si ke atsajola anda vorbi kai phenela, te si ke atsajola anda zakono, te si ke shubila pe angla zakono, te si ke phenela ek vorba kai nai vorta, si le droma te phanaven les. So kerde chore? Trade firitsiron. Trade le te jan te ashunen, akana ashun, so phenel, so del duma, pa soste jal leske, ai phene kadia, kana jana ashunen so phenel, ai tala ke shubisailo angla Krist, angla zakono, angla amende, vai angla Del, strazo, len les ai phanaven les, si tume voia te phanaven les. Das tume kodia autoritet. No gere chore. Kana resen kotse, pherdo na rodo, Ai o Kristo amaro Rai del duma. Haleluia. Del duma. Ai kana shunen kodala vorbi, kana del duma o Del kodala vorbi, kai anklen pal lesko mui. Aleluia. Pala ek vremia bolden palpale kodala fitsiria, palpale kal phurela khangereake kai sas kotse. Ai pushen: No, apo, astardan les, lan les. On phen: No. Ap sar? Ke ame tradam tume pala leste. No phenen amenge so phenda. Ai keren ek mui kasavestar nai le vorbi so te phenen. Ai ek mothol kadia: Pilda sikavav tuke. Apo gata, astardam les. Aliardem ke shubisailo. Phenem tuke ke shubisailo. Apo gata, aven astaras les ai las les. Ai ek phenel: No. Chi shubisailo. Sar? Chi shubisailo. No. Ai dikh so phenel: Chi ek manush chi da duma sar kodo manush. Haleluia. Le vorbi le svintsome. Le vorbi leske pherdo mila. Le vorbi leske pherdo svintsomos. Le vorbi kana vo delas duma, azbalas amaro ilo, izralas amaro ilo, ai sastiarelas ame. Kodala vorbi anenas pacha, kodala vorbi anenas zhutimos, aleluia. Ai kamav te phenav tuke, muro phral, muri phe. Ajes ame trubul te ashunas pa so phenel o Del, le vorbi kai phenel o Yesus, na mai ashunas pe le vorbi la lumiake, na mai ashunas vorbi manusheske, manush kai si ando mas, manush votravi, manush kholiariko, manush nekejime, chi pe kado Facebook, phenav tuke me, ai chi trubulas te mekas amare kan te meliavon, chi trubulas amare kan te ashunen vorbi nasul, phrala, pheo, phenav tuke, zhanav ke si ano manush e curiosité kai kames te zhanes so zhal pe, numa ashun so phenav tuke, mai azna mange, ai me alosardem te ashunav vorbi svintsome sar vorbi negativ. Aliardem ande muro ilo te ashunav vorbi kai sastiaren sar vorbi kai nasuaren. Ke zhutil muro kher, ke vazdel muro kher le vorbi kai sastiaren, le vorbi le pozitiv. Kamav te les sama vi so ashunes, muro phral, muri phe, bari djela si so ashunes. Aven ashunas ka amaro Del, aven ashunas ka amaro Rai. Tu san o mai shukar shav le manushesko, pe chire vush, pe chire vorbi si shordi e grace, e gnade, e grâce, aleluia. Zhanes so trubul ane cho kher, ano anav le Kristosko. Zhanes so trubul ane chi familia, vorbi katar e grace, e grâce le Devleski. Vorbi de grâce, vorbi kai si e mila le Devleski pe cho traio. Le vorbi kai phenen tuke na dara, ke me tusa sim, na dara, ke me tusa sim, chi mekav tu, eta sar vazdav cho kher, eta sar asharav cho abiav, eta sar akharav che shaves palpale anda lumia, eta sar vortov chi kholi, eta sar lav o nekazo pa tute, eta sar kerav te avel tu pacha, svintsomos, aleluia. Kana ashunesa mure vorbi, ai pherdosa anda mure vorbi, ai desa duma mure vorbi, dikhesa sar e kraja traioski bariola ane cho kher, aleluia. Ai kongodi avela ane cho kher, kongodi traila ane cho kher, zhala, ai lela peske anda kodola vorbi, ai chaliona vi von. Ai vi o narodo kai zhasa, kai phirajosa, kai zhasa gosto, dikhena pa tute ke anes svintsomos, ke anes pacha. Sostar? Ke le vorbi kai tu phenes, so si pherdo cho ilo, ashunes le katar cho Del, cho Rai o zhuvindo. Anda kodo importanto si, muro phral, muri phe, phenav tuke ano anav le Kristosko, te rudjis tu. Importanto si te thos tu angla vorba le Devleski. Importanto si te shudes tutar le vorbi le negativ, te na meliavon che kan. Importanto si te rodes te svintsos che kan, cho ashundimos, ai te svintsos vi cho divano kai phenes. Importanto si te thos tu ano rudjimos, ai te deklaris vorbi pe chi familia, te proklamis vorbi pe chi familia, ai te phenes ano anav le Kristosko ano rudjimos: Muri familia las sasti, muri familia las rurali, me sim ando Kristo, muri familia la ando Del, chi primim le vorbi le nasul, ajes chi primim le vorbi la kholiake, chi primim te ashunav vorbi negativ, ano anav le Kristosko. Rudjimos, rudjimos, aleluia. Te vazdel pe cho kher ande ek atmosfera duhoski, te vazdel pe cho kher ande ek atmosfera chereski, prezentsiaki le Devleski. Te manifestil pe ano anav le Kristosko. Ai ashun so phenav tuke. Le vorbi kai tu phenesa te len traio ano anav le Kristosko. Le vorbi pozitiv kai phenesa te len traio ano anav le Kristosko ane cho kher, ane chi familia. Nais tuke, Devla muro Del. Aleluia. Ai geto pe kadia storia lokores. Ai djinav tuke so phenel e vorba le Devleski. Ano, katse avel muro divano, ano Marko 7:31 zhuka 35, te sai ramon amare phral, pe kado geto sarav. Ai dav tu bari, bari chaia. Phenel e vorba le Devleski: Marko 7:31 jai anda 35. Akate san terjola, moro divano, ašun mišto. O Yesus gelo ando ek teritorium kai bušol Tir. Ai phenel e vorba le Devleski ando 32, te skurtarav tuke. Andine leske yek kašuko, kai sas leske truno, phare sas leske te del duma, te vorbil. Te anklel o divano pa lesko muj. Ai o narodo rudžisailo ande kodo gav ka Kristo, rudžilas pe ka Kristo te tol le vast pe leste o Kristo te sastiarel les. Akana ašun. Dikh so kerda o Kristo, verseto 33. Dikh so phenel. Dikh che punto. O Kristo la kodale manušes kai sas kašuko ai lumbuto, phenas muto, kai truno sas leske te del duma. Ai dikh so kerda. Ašun mišto, aleluya. Ingerda les mai dur katar o narodo. Ankalada les avri katar o narodo, avri anda gav, avri anda kodo foruto. La lesko vast, ai phenel ke ankalada les avri. Kamav te phenav tuke ek bari vorba, moro phral, mori phen. O, aleluya. Rudži ma ka Del o juvindo ka Kristo akana, ando anav le Kristosko kotse kai san. Janes so kamel o Del o juvindo akana, o Kristo? Vi tut ai man te lel vastestar, ašun so te kerel. Te ingerel ame mai dur katar o narodo. Te ingerel ame mai dur katar o bunto, katar o pupuimos, katar e holi, katar e čingar, te ankalavel tu avri anda foro, po spirituel dav tusa duma, moro phral. Te ankles avri anda pupuimos, te ankles avri andal vorbi la holiake, te ankles avri andal vorbi le negativ, andal manuš kai anen tuke vorbi, kai triston tu, kai kovliaren tu, kai nekejin tu, kai peraven tu, ando anav le Kristosko. Dikh so kerda o Kristo. Či rudžisarda leske kotse maškar o narodo. Mangav te aliares. Trubusarda o Kristo te lel les vastestar ai te ankalavel les avri katar o narodo. Janes che importanto si, moro phral, mori phen, te šinjos vunivar katar manuš kai pupuin, kai si holiariko, kai anen vorbi negativ? Janes che importanto buči si tuke ache traioske, tuke ache svincomaske, ašun so phenav, tuke ache pačake, tuke ache sastiarimaske, tuke ache khereske, te durjos katar manuš, katar vorbi kai si čingarake, pupuimaske, negativ, nasulimaske, prikazake vorbi. Janes che importanto buči si te durjos lendar? Adjes kamav te keres vareso. Le o vast le Kristosko. O Kristo anzadel tuke pesko vast. Ai ašun so phenel tuke: Haidi manca. Aleluya. Haidi manca. Haidi ankalavav tut avri anda sa kado bunto. Haidi ankalavav tut, aleluya. Ankalavav tut avri anda kadala vorbi kai darade tu. Ankalavav tut avri anda kadala vorbi kai tristosarde tu, kai nekejisarde tu. Aleluya. Haidi manca, le moro vast, haidi anklas avri, ankli avri, phenel tuke o Kristo, del tu pesko vast. Ja. Ja akana ando duho, ja akana ando pačamos, ankli avri, le lesko vast ai phene: Devla, anklav avri. Kodo si lesko gindo, kodo kamel o Kristo te ankalavel tut avri, le lesko vast akana. Ai phenel tuke: Ankalavav tut avri anda chi dar. Ankalavav tut avri anda chi holi. Ankalavav tut avri anda cho pupuimos. Ankalavav tut avri, ankalavav tut avri andal vorbi, te iertin so phenav, la kušimaske, le negativ, kai triston, kai nekejin, kai pupuin, kai dukhaven, ankli avri, haidi manca, aleluya. Akharel tu o Del ande ek than, akharel tu akana o Del ande ek than kai san ferdi tu ai vo, ferdi tu ai vo, dui jene, kai konik ma nai okolo te sai dilarel tu, te sai anel tuke vorbi, kai ferdi leski vorba si. Kamel o Del te ankalavel tut avri ai te tol tu pesa, dui jene, tu ai vo, aleluya, aleluya. O, baro san, moro Del. Aliarav chi prezensia zurales, moro Del, moro Rai, nais tuke, Devla. Ankalavel tut o Del avri. Te aves tu ai vo, ferdi tu ai vo, aleluya, ferdi tu ai vo. Che importanto si te avel tu yek amistia, yek intimity, yek intimité, yek relación ache Devlesa. Kanikas aver. Ando anav le Kristosko, kongodi dukhada tu, kongodi perada tu, kongodi stramisarda tu, kongodi anda holi, kongodi anda pupuimos, kongodi peske vorbenca nasuarda tu, kongodi anda tuke vorbi negativ, ando anav le Kristosko. Te durjos lendar akana. Le o vast le Kristosko, ankli avri. Beš lesa tu ai vo, aleluya, aleluya. Ai dikh so phenel e vorba le Devleski. O, nais tuke. O, moro Dad. Baro san, Devla. Duito punto phenel: Lai o Kristo ankal adalesavri ašilo von dui žene, ai dikh so kerda. Mai dur katar o narodo, ai dikh so phenel. Coda peske vas, aleluia. Peske naia, ašun kai, pe leske kan. Coda peske vas o Kristo pe leske kan. Aleluia. Žanes so bušol pe kodo? Žanes so phenel tuke o Del? Aleluia. Muro Del, muro Rai, nais tuke, Devla. Sostar coda le vas pe leske kan, phenav tuke sostar. Te na mai ašunel kanči. Te bistrel le vorbi kai dukhade les. Au nom puissant de Jésus. Varekasa dav duma akana. Varekaske žal kado divano. Kamel o Del te col peske vas e svinci pe čiri kan. Ašun so phenel tuke. Na mai ašun kanikaste. Anterđarav sako vorba kai dukhada tu. Anterđarav sako vorba kai holerda tu, kai nekižisarda tu. Sako vorba kai anda tuke dukh, asva ane čo kher, ane čo traio. Sako vorba kai anda atako pe či anima. O Kristo akana col peske vas pe či kan ai phenel tuke: Anterđarav la. Na mai ašun late. Na mai ašun ka negatif. Na mai phen: O doktoro phena mange kako, nasvalo sim. Nasvali sim. Le vorbi le negatif kai phenes: Mange či anklela kanči. Me sim šinado te piav sa muro traio draba. Me sim šinado sa muro traio te traiv ane ek traio čoro, ane ek traio nasul. Mange nai voia te avav ane pača. Kodla vorbi negatif ano anav le Kristosko. Kristo col peske vas akana pe če kan ai phenel tuke: Na mai ašun. Phanavav če kan pel vorbi la lumiake. Vazde čo vas kote kai san. Phanavav če kan pel vorbi le nasul, pel vorbi la lumiake, pel vorbi le dušmanoske. Ašade le akana ano anav le Kristosko. O, aleluia. Aleluia. Manuš dukhade tu. Familia dukhada tu. Numa o Kristo akharel tu akana ai phenel tuke: Ašun. Anterđarav sako vorba, stopiv la, getov la akana ano anav le Kristosko pa čo traio. Mai nai la či ek efekto pe čo traio. Sako vorba negatif kai sas phendi, ai amburim kai vi tu phendian, kai so tu phendian gele ka če kan. So tu phendian, so tu sumoncisardan. O Kristo akana anterđarel la ki aksiona ano anav le Kristosko. Anterđardi i aksiona če vorbengi le negatif. Anterđardi i aksiona le vorbengi kai ašundian pe čo traio, pe či familia, le nasulimaski, le tristomaski, pa čo traio, ano anav le Kristosko. Aleluia. Ai dikh so phenel mai angle. Ai phenel ando verseto 34. Ke vazda o Kristo peske jakha po čeri. Aleluia. Leske vas pe leske kan, ai vazda peske jakha po čeri, pe pesko dat. Ai dikh so mocol. La barval. La barval. Sar ek buči ke kamel akana te vušoril. Ai la barval, ai dikh so phenel. Phenel ek vorba židovisko kai phenel kadia: Efrata. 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 O Kristo cipisarda ane pesko ango, peske vorbenca, phena ek vorba pa pesko muj, leski vorba. Leski vorba phenda Efrata. Ai kamav te phenav tuke so si kodia vorba. Kodia vorba si te puterđos. Te avel puterdo. Te avel puterdo. Ai kamav te phenav tuke pa soste da duma o Kristo kana phena kodia vorba. Te avel tuke puterdo le vorbi le čereske, aleluia. Te avel tuke puterdo o divano le Devlesko. Te avel tuke puterdo e revelasiona le Kristoski. Te avel tuke puterdo le divanura le čereske, le divanura kai sastiaren, le divanura kai vazden, le divanura kai žutin, le divanura kai vazden ča familia, le vorbi le pozitiv. Te aven tuke puterde, ai cipisarda Efrata, če kan te puterđon pel vorbi le čereske, ai te phandađon pel vorbi la lumiake, če kan akana te aven phandade pel vorbi negativ, pel vorbi le nasul, ai te aven puterde pel vorbi le pozitiv, pel vorbi kai sastiaren. Aleluia, ando anav le Kristosko. Nais tuke moro Del, moro Rai. Aleluia. Efrata, Efrata, moro phral. Efrata pe tute, pe čo traio, pe če glati. Muri phe, Efrata pe čo traio. Aleluia. Ai phenel e vorba le Devleski ke po segundo Verseto 35, o Marko drago leske te phenel kadia vorba, strazo, po segundo, po momento phenel. Leske kan puterdžile, aj dikh so mothol. Maj opre phenel ke la pesko čhungar, te ertin so phenav. Aj thoda pe leski šip. La o Kristo pesko čhungar, te ertin so phenav, aj thoda pe leski šip. Ašun so phenda, te puterdžol. Kamav te phenav ando anav le Kristosko. Akate avel. O Kristo kamel te sastiarel či šip. Kana phenav či šip, si če vorbi, čo divano. Pa soste des duma ando anav le Kristosko. Thol pesko ADN, te ertin so phenav, pesko čhungar akana. Peske vorbi. Aj thoda pe šip kodale manušeski. Aj ašun so phenel, leski šip vortosajli, kirja dagarase, kia bagarase. Leski šip sastili. Leske vorbi sastile. Lesko divano sastilo. Phrala, pheo, adžes kamav pale te pušav tu. Trubul ča šiba sastimos? Trubul če vorben sastimos? Aleluja. Mek o Kristo akana te thol pesko vas pe či šip. Pesko ADN, pesko čhungar, te ertin, pe či šip. Aj mek te vužarel o rat le Kristosko, aleluja, akana, čo divano. Mek te vužarel o rat le Kristosko če divandria, če vorbia, ando anav le Kristosko. O, nais tuke, muro Del, muro Rai. Nais tuke, muro amperato ana čeri. Aj kamav te phenav tuke vareso, muro phral, muri phe. Maj si ek buči kaj kamav te phenav tuke. Žanes ke sogodi phenas, pale maj phenav tuke, sumunca si. Sumunca si kaj šudas. Aj butivar sumunci le šudine, aj ašile kotse. Konik čhilela le. Ašile kotse. Dine ande phu. Aj line pengo than ane phu, line pengo than ane čo trajo. Ašilan kodale vorbenca kerke, dukhake. Andrele ane čo ilo. Konik našti maj te ankalavel le. Kamav te phenav tuke so trubul tu akana. Trubul tu tut aj man, žanes kon akana, kon avel? O Svinto Duho le Devlesko. Trubul ame akana o Svinto Duho, phenav tuke sostar o Svinto Duho. E vorba le Devleski sikavela, ašun mišto so phenav tuke. Ke o Svinto Duho lo semnome, ašun sar, sar žutitori, sar amigo, sar manuš kaj kosel čo asua, numa ašun, si les vi simbolo. Simbolo si les la barvaliako, aleluja. Simbolo si les le pajesko, aleluja. Numa maj si les ek simbolo kaj kamav te phenav tuke. Si les o simbolo la čiriklako, le gulubosko. Numa maj si les ek simbolo baro importanto. Si les o simbolo, patreto la jagako. Aleluja. O Svinto Duho lo semnome sar ando akto, sar ek jag. Kaj avel te phabarel. Kaj avel te phabarel. Adžes kamav te phenav tuke. Kam si sumunci kaj tu phendjan, vaj si sumunci kaj tu ašundjan. Aj ašile andre, dine ane kodja phu če trajoski. Aj ašile andre. Aj konik našti maj ankalavel le. Kamav te phenav tuke ek vorba. Kadala vorbi konik našti te žarel le. Žanes so trubul te kerdžol? Trubul te aven phabarde ando anav le Kristosko. Trubul te phabon, ke kana phabol vareso, či maj ašel semno katar kodja buči, či maj ašel vurma pala kodo, kana vareso phabol, ma naj khanči pala kodo. Kamav te phenav tuke, ke trubul ame man aj tut o Svinto Duho le Devlesko, kaj avel te phabarel kodala vorbi, kaj avel te phabarel kodja sumunca, kaj avel te getol kodale sumunconsa, te lel kodja sumunca, aj te phabarel la, te avel e jag le Svintone Duhoski te phabarel kodala sumunci. Akharav akana, vazde čo vast kotse kaj san, muro phral. Akharav te avel o Svinto Duho pe čo trajo. Akharav te manifestil pe o Svinto Duho pe čo trajo. Akharav te pherdžos akana anda Svinto Duho. Aj te phabarel sa kodja sumunca kaj dukhada tu, kaj perada tu, kaj tristosarda tu, kaj anda o nasul ane čo kher. Te avel o Svinto Duho, aj peska jagasa te phabarel, te phabarel, aj te vužarel. Aleluja, aleluja. Eta so trubul ame, aj verseto 35 getol pe kado. Aj strazo, po momento, leske kan puterdžile, aj leski šip vortosajli. E šip kaj sas brentome, kaj sas phanadi, kaj či anklenas le vorbi le laše, puterdžili. Vortosajli. Aj la kado manuš te del duma, phenel e vorba le Devleski, ašun sar, mišto. Čaja si, la te del duma kodo manuš mišto. Aleluja. Pašarav kado, Te tosarav tu sa, te dav tu sa duma, te phenav tuke ek bari vorba ano anav le Hristosko. Pašte 120, 130 žene sam, najsisarav le Devleske, adžes, adžes trubul amara šiba sastimos. Trubul ano amaro kher te avel ek šib sasti, te avel vorbi saste, vorbi kaj vazden, vorbi kaj konstruizin, šudas amendar le vorbi le negativ, phanavas amare kan, mekas le vast le Hristoske te phanaven amare kan pal vorbi la lumjake, aj vazdas le, aj putras le, aj mekas o Del te putrel o čeripe amende, te ašunas o glaso le Duhosko. Te ašunas le vorbi le Duhoske. Haleluya, haleluya, haleluya. Ano anav le Hristosko. Ajde rigate. Ža rigate, ankli avri, ankli avri. Ža rigate sar kado manuš le Hristosa, mek te lel tu vastestar. Mek te thol peske vast pe tute. Mek te thol pesko čhungar pe či šib, haleluya. Aj phen: me aj muro kher. Dadesara ame angle, šudas le vorbi la xoljake. Phen akana rodžisavo. Rodžisavo, haleluya, haleluya. Phen: me aj muro kher šudas le vorbi le nasulimaske, le vorbi le popuimaske, le vorbi la xoljake. Šudas ano anav le Hristosko sako vorba kaj dukhada ame, sako vorba kaj preznisarda ame, sako vorba kaj murim ame phendam. Aleluya. Irtin ame ke šinđiro, mangas irtimos, ke tosaras pe kadala vorbi ano anav le Hristosko. Mangas akana katar o Del o žuvindo. Te vužol akana amaro kher andal vorbi kaj phendam. Te vužol, te avel o Duho le Devlesko kaj si sar e jag, te phabarel sako vorba kaj sas phendi ando anav le Hristosko. Sako vorba kaj dukhada, sako vorba kaj sas phendi an ek momento, an ek momento xoljako, an ek momento dukhako, an ek momento nekazosko, aj sas phendi ando anav le Hristosko. Phen: Svinto Duho, mek phabol či jag. Aj phen kača vorba manca. Phen: Yesus, mangav irtimos ana sako vorba kaj phendem. Ana sako vorba kaj šundem. Ana sako vorba, Devla, kaj sas sumuncime, mangav tutar irtimos, Devla. Mangav čo rat, Yesus mo Del, te vužarel. Mangav čo Duho te phabarel sako dala vorbi ando anav le Hristosko. Adžes, mo Del, mo Raj, rudži tu manca. Phen: Mangav irtimos. Ana sa so phendem, ana sa so kerdem, ana sa so ašundem. Devla, vužar amaro divano, sastjar amari šib. Aj rudžisar akana če šavenge, rudžisar ča džuvljake, tu džuvlio če muršeske, rudžisar če khereske, phen: Me aj muro kher, me aj muri familia, mangas te sastjarel am o Del amaro divano, amari šib, ando anav le Hristosko. Thol mange o Del kadaja po ilo, aj mangav te keres leske, putres ek vudar pe tute, putres ek vudar pa čhako. Tala ke dukhadan ča familia. Tala ke phendan ek vorba nasul karing či familia. Aj varekaste kaj si akana angla tute. Ža, aj mang irtimos. Ža, aj phen: Irtisar ma andal vorbi kaj phendem. Mangav tu, muro phral, te rudžis tu akana. Aj te rudžis tu ana či familia, te rudžis tu ana če šave, te rudžis tu ana či džuvli, te rudžis tu, džuvli, ana čo rom. Aj phen: Devla, či maj kamas te mekas te ašunđol ana amaro kher vorbi nasul, vorbi negativ. Efrata. Efrata pe cho traio. O cheri te avel puterdo. Akharav akana le kanduxoske. Kanduxoske akana. Te puterjon chire. Tu kai san shavsh e Devleski, tu kai san e khangeri le Devleski, terni le Raieski, le Kristoski. Akharav le kan le duxoske te aven puterde akana. Te na mai primis vorbi negativ. Akharav akana o divano sasto, o divano le cheresko, o divano le Kristosko te avel ande cho mui akana. Ano anav le Kristosko. Nais tuke, amaro Del, amaro Rai, e pacha le Devleski te avel pe sako yek, Devla, kai rudjisalo akana, Devla, vazde amaro kher, sastiar amaro kher, vujar amaro kher, Devla. Sichar ame, Devla, sar te phenas, Devla, amare glatenge, amare familienge, Devla, muro Del, te vazdel pe amaro kher ande pacha, ano svintsomos, ande vorbi, Devla, le pachivale, le pozitiv, ande vorbi kai sastiaren, kai vazden. Te mekas, Devla, le vorbi le nasul kai dukhaven, kai peraven. Ai te vazdas chire vorbi kai vazden, kai raduin, kai anen e pacha, svintsomos. Nais tuke, amaro Del, amaro Rai, ano anav le Kristosko. Ai savore phenas: Amen. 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 Aleluya. Aleluya. E pacha le Devleski te avel pe tumende, mure phral, svintsol tumen o Del. Naisisarav tumenge kai dikhlan, kai lan tumenge vremia. Naisiv le Devleske chaches anda kadia vorba kai sas phendi. Ai me pachav ke jutimos avel ande cho kher, na mai mek ande cho kher vorbi nasul, na mai mek ande cho kher vorbi negativ, na mai mek te ashunen che glati vorbi, te dikhen bucha nasul ando anav le Kristosko. Akhar, tsirde o svintsomos le Devlesko pe cho traio ai pe cho kher. Ke kotse avela tu ek lungo ai ek svintsome traio. Kana lesa sama cho kher te na ashunel vorbi nasul ai chore. Numa kana mekesa e amperetsia le Devleski, kana mekesa e prezentsia le Devleski pala chire vorbi kai rudjis tu, te tsirdes e amperetsia le Devleski pe cho traio. E pacha le Devleski te avel pe tumende, mure phral. Manglemas tumendar te sai keren vareso, si ame kacha patrin, kai si O Yesus ka muro kher. Ai manglemas tu te sai phandes tu ka kodia patrin, akhar che nyamon, che manushen, ai phanjo ka kodia patrin, konektisavo, ai kana godi mala djola ke avela videoria, si te avel tuke opre ke si te tsas ame po video, si tu informasiona pa so si te avel. Svintsol tumen o Del, e pacha le Devleski te avel pe tumende. O konto inke rashel puterdo, kon kamela te mai ramol amenge vareso, kon kamela te mai phenel amenge vareso, vai kai mangela rudjimos, sai ramon amenge pe kado, ai me si te dikhav, si te rudjis ame ande ek tsan. Dikhav akana sar manush rudjin.